Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne nemai keriekeu zie 26, tingkum 2025, ntak mai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Nagaland policeme ne Dimapur benai Mon District ge operation tewbe gene nîmpatbe tew ze kamneube meru drugs pemi crore 35 mi riagumbe tew nsia ton di de lei ze kacheu de lei. Zai chige Nagaland police sipaime ramme ne tew ze kamneube meru tew nsia to dime ramme ze brown sugar, heroin, crystal meth, yaba tablets, cough syrup bottles, opium straw ramme lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam Darrang District ge Assam Police sipaime ramme ne penui taksia ze chu ze duaitew ze hegatewme ram ze nîm ra hangge operation tewbe gene ziemmename ram gu kecharangkâng kai kanduibe bank account hack tew lu ze hegatewme hackers mina hangmedaime je nîm de lei ze kacheu lei. Zai Israel menai Gaza ge Hamas paîme kakge hereitewbe tewnsau gai ze ceasefire tewbe gene Gaza ge Hamas paîme ramme ne Israelme je nîm tat time Israeli hostage mina hangmedaime je zaine Hamas paîme ramme ne Israel sipaîme nîm nim leine je mpat kai de lei ze acheu, zaine Palestinians mina kebangme haina riam je Israelme ne mpat kai lei ze kacheu de lei. Zaine kedeirei ge herarit tat kaksangbe monkeypox virus herarit ze naka Pakistan kedei ge du railangbe case deitau de lei ze kacheu de lei. Pakistan kedei ge naka monkeypox virus herarit nîmpatbe peu ze Dubai gene wang ku lei ze sa lei. Zai pechu Peshawar Airport nelimme desau bam ge screening tewbe gene nîmpat de lei ze Pakistan gu Ministry of Health gu spokesperson ne sa lei. Zaine North East State Assam ge Amingaon Barpeta Bypass NH 427 kilometer 75 gari mpuiki teleu ra hangge centre ge kaneube ze centre gene approve tew gai de lei ze acheu de lei. Aipau gari mpuiki highway ze pebam kecham cham Amingaon, Dadara, Singimari, Hajo, Mokalmoa, Barampur, Barpeta, Howli tat tau gu lei ze acheu de lei. Aipau project hangge tenders ze kelo ze issue tewpat leu gu de lei ze acheu lei. Zai Indiaram gu heturam kidilangbe Supreme Court gene Assam gu government ze peting ketieme ne Assam gu government ne Assam Tea Corporation Limited, ATCL me je kecharangkâng pei ra hangge bambe installment kena gene crore 70 pei gai ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Chipau kangge tâtewme ramme hangge installment kena ge ze installment kat ze henai kum wang rabe ncheukeu ge crore 35 pei ra hangge rang gai lei ze acheu, zaine pakenabe installment ze crore 35 mâ kum ncheukeu hezie 30 ge pei ra hangge rang gai lei ze kacheu lei. Zai Manipur Imphal East District ge mpuimi hena point ze deikakleube kau hezai siabe gene mpeumi tingkum 30 kau ze kapchat ni de lei ze kacheu de lei. Chipaupeu ze tettibe rimai tingmuî ge United National Liberation Front Koireng, UNLF-K me ne kapchat lei ze kacheu de lei. Zaine Chennai ge Manipur mpui ne mipum ratewbe ge, zaine mipum zamtew neu kahereube ge, reheuchitewbe painkiller pesie hingdi makbe gene zuabeibe ziegene policeme ne nîm ni de lei ze acheu lei. Policeme ne sa ze pe dagene painkiller tablet chang deset ze 100 nîm pat lei, kecharangkâng ze du 1650. Pe zi ze Vungliaching Rebecca, pe tingkum 30 gu lei ze acheu zai pa Singat Churachandpur District, Manipur ge bam kau zai Kukime lei ze kacheu lei. Zaine Assam Lahorijan District Dadu Colony ge nzenai kam mai hegî nchat 3 hige hemi taupatbe gene ziemmename bambe heki 50 makna 60 riâ hemi ne ruto ndi de lei, zai ziemmena hairiame hemi ne penui ki ruto ndi ze hereu ze la lei ze kacheu de lei. Zai chige hemi taupatbe gene ziemmename chaibe zaine kahezam bang ga lei ze sa lei. Zai Uttar Pradesh Gorakhpur District ge mpuinung mina hangna penai napeu ne hezau sakme neu luang ze penai ze dei keleu chibe ziegene penai kerai kat-kat ze ngua kelak tew di lei ze kacheu de lei. Zaine Karnataka Chamarajanagar District ge mpuimi hangkat bus gari kedibe ge tebeitewbe ge bamsia ze window ngkam poine gene nrui ra hangge pe pei ketuapatbe gene gari dibe ne ketau chat ni lei ze kacheu lei. Zai Russia kedei gu President Vladimir Putin ne sa ze, tingtie Ukraine menai Russiame kakge kakleube petchube ting ge US kedei gu President Donald Trump ne pung leina Ukraine menai Russiame kakge kakleube pat ra ma lei ze kacheu de lei. Zaine Jammu and Kashmir ge kedeireige kaha hulangbe bambe Chenab Bridge peireigene Vande Bharat train gari tibe i kaksangbe zenai kam mai ge tatkapat te lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Tripura ge heramrai reime Border Security Force, BSF sipaime ne hezie mengeu ne lungge Bangladesh kau mina hangkereu ze medaime je nim lei ze acheu, chirunne mak ze tew ze kamnebe mru narcotics drugs ze du crore kat ze lakh riaksena ze mengeu mi riagumbe nimpat chang lei ze kacheu lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.